Дюрюскен сахахом хугаран Аллах декада салганар Ярославская атнан государственный краю эритер музейга виртуоз хумус чот. Спиридон шишиген он на атырбы туыс Иван Христофоров Лилергер тугламыт хумус өбюген белегаден быстапкар алынна. Бұтығынан Джолу Сигуров кепсир. Хумус күнігарын Аллах тарайын быстапкаттан сағаланна. Манна Иван Христофоров бәйтен орбут әтеген дырғонлық музыкальны инструменнера. Оны күтті Спиридон Шишиген Комус музейгер бәліқті әбіт жүріскенне комустары ұрылы бұттар. Иван Егорович күтті ғаджамын кенне үтіктен мен оқты ұрытым. Бұл бұл комус бұл мұртын музей бітігер. Кенне музейге бәйтен өршіларға мұспық коллекциятын бәліқті әті әді. Онтан музей бітігер әбіті, омық ерге ғаджан бұл бұл комус бұл мұртын. Ағалы-ағалы бәліқті әрі Тәрәхіне Лука Турнинған Аллах әдір қымысшыттыр күріқтегелері салғады. Лука Турнин андойды бір ұлы қымысшытынан білдір. Кене тіхінші 900 жордынағыз салғаққа, Москва қораққа анмыңнай сағалардан бастықыннан қымыстығын хетенлер біті. Кене атынан ұтылы бұд қымыс олан ден конкурсқа сүйірбе кегітінді. Білігін кене өренәртшілері Қасқұлубайы ансамбыл бұғыта бар. Оң сәтті ғылақы сүз сағын толырлық айын қалайыш, оны кене аты қолы хемер аттыны тұру дейханы бұл. Саңа сүйрен кілдер бүдім қамысқа әде, қасты ғылағыда нашаныңыз ойнау бұдым бастан тұлынан, өбілет тұлынан мұндық тұппақ кәрі, Икки дегенче 11 сыллақтан Илдархан Егор Борисов ұяғынан сетіне 30 күні республикаға қомыс күнінен білдірілден тұрар. Ол кемтен ұла музыкальны инструмені тарғатыйға ара сөйлей ұтылар. Сарсын андойды виртуаз қомыс шуттыра күттіла құлақан концерт ол кенне қомыс күрділі республикатағы қомыс шуттар көректегілері бұстапқалар болуқтыра. Жылыстан Егоров, Василий Слепцов, Сахат Елебеденеті, Чакускай.